Mantente en alerta permanente ante un sistema intransixente, porque só os peixes mortos seguen a corrente. Seguen a corrente. Mantente en alerta permanente ante un sistema intransixente, porque só os peixes mortos seguen a corrente. Seguen a corrente. Somos a factoría do ultrasonido. Que chido, Ei, dispárame un pepino. Croma e Mourón, Rapapoulo Produccións. Chegamos, clavamos, nos adentramos nos corazóns e nos cerebros dos humanos. Estate atenta, estate atento, estate alerta, permanece alerta. A lingua sempre desperta, oficio da palabra sagrada. Aquí, en San Cristóbal de las Casas ou en La Habana. Dillo ti, mi pana. Buscamos el nirvana. Oradores nocturnos, rabudos, activistas musicais aplicando temáticas políticos sociais contra grandes empresas internacionais que moven un dedo e moven un estado en México, en Galiza ou en calquera lado. Por eso estamos coa loita dos povos de abaixo e a esquerda, pola nai terra, a nai natureza. Que no te dé flojera, non teñas preguiza. Lengua alerta, espalda quemada, ouvido atento, a corazón aperto. Así que xa sabes, sempre despertos. El ritmo puede más que su armamento. Mantente en alerta permanente ante un sistema intransixente, porque só os peixes mortos seguen a corrente. Seguen a corrente. Mantente en alerta permanente ante un sistema intransixente, porque só os peixes mortos seguen a corrente. Seguen a corrente. Ya sea en México ou en Galiza lo gritamos fuerte. La tierra no se vende, a terra non se vende. Con música y lírica consciente se defiende y por ende nuestro contraataque es más potente. Que no le digan, que no le cuenten, que no especulen, que solo mienten, mienten, mienten. Tiemblen, multinacionales criminales, tiemblen, porque para estos MCs no son rivales. Llegaron los que confeccionan verso subverso, los que con las palabras trazan caminos alternos hacia adentro. No te olvides de buscar adentro la fortaleza para dar tu máximo esfuerzo, porque en esta era que gobierna el dios dinero, estar despierto es necesario y bien plantados en el suelo, porque el ritmo puede más que su armamento, porque este sonido es sólido y tiene sustento. Tiene sustento. No. Tiene sustento, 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 sustento. El ritmo puede más que su armamento. Mantente en alerta permanente ante un sistema intransigente, porque só os peixes mortos seguen a corrente. Seguen a corrente. Mantente en alerta permanente ante un sistema intransigente, porque só os peixes mortos seguen a corrente. Seguen a corrente. A terra non se vende, se cultiva e se defende. Se cultiva e se defende. A terra non se vende, se cultiva e se defende. Se cultiva e se defende. A terra non se vende, se cultiva e se defende. Yo, se cultiva e se defende. A terra non se vende. El ritmo puede más que su armamento. Que su armamento. El ritmo puede más que su armamento. Que su armamento. Lengua alerta, García MC. Hit the beat, facendo uso da palabra. In Xochitl in Cuicatl. Como é? Otro sonido por todo. Rúa arriba, rúa abaixo, ándale, que le vaya bonito. Rúa arriba, rúa abaixo, que le vaya bonito. Órale, rúa arriba, rúa abaixo, ándale, que le vaya bonito. Rúa arriba, rúa abaixo, que le vaya bonito. Órale. Suavemente, deslizándote tensión ao chegar á estación. Agárrese, que este camión se mueve, güey. E a propaganda dos poderosos cubre os muros da miseria. Eleccións constantes de ladróns diferentes. Cambian de siglas, pero nada varía. Cambian todo para que todo siga igual. Mesmo sistema social. Desperta! Dillo ti, como é? Teñen o monopolio da violencia. Desobediencia. Cada un na súa vida, cada un no seu entorno. Porque sodes artistas, somos artistas do mundo. Pintores de utopías, actores que mudamos realidades, músicos que denunciamos con notas musicales. E as pinturas esperan. Que as cores as pinten, porque xa sabes, nesta globalización todos los globos es pura. Balón de oxíxeno para os de abaixo, izquierda para o corazón, bombeo o corazón dos pobos. Alternativa en forma de autoxestión, alternativa en forma de autonomía na decisión, democratizando a información por medio dos medios de contrainformación. Pasa acción, ponte en on, actívate ante a manipulación. E se agora vos sentides fortes, sigamos camiñando. Rúa arriba, rúa abaixo, ándale, que le vaya bonito, vaya bonito, vaya bonito, vaya bonito. Rúa arriba, rúa abaixo, que le vaya bonito, órale. Rúa arriba, rúa abaixo, ándale, que le vaya bonito. Rúa arriba, rúa abaixo, que le vaya bonito, órale. Que somos moitos no mundo que creemos na esperanza, desobediencia ante a impunidade, e fago da vosa voz a miña voz. Irmás e irmáns da cor da terra, indíxenas loitan polos seus dereitos, berran, berran en silencio a un sistema sordo que os enmudece. E agora berrade, rebeldía, rebeldía, con alegría, con alegría. Ei, arriba xente, erguedevos ante as desigualdades que neste mundo asexan. E se agora vos sentides fortes, sigamos camiñando. Rúa arriba, rúa abaixo, ándale, que le vaya bonito. Rúa arriba, rúa abaixo, que le vaya bonito, órale.